Subrai kaitor Jesus Christoni pai playa khakchangma norok bai tong play thong. Tripuri Christian rok. Bible inka kaitor ni elam te borok ni poito ni bijap khne 2 Timothy 3 ni 16, Hebrew 11 ni 6, 1 Corinth 2 ni 5, Roma 10 ni 17 porike Simonai. Bible no kaitor ni kokthar khne poito khlai ke se kaitor ni chingsa sa nugi manai khne John 11 ni 14 no sijak. O Bible inka mol brum brum borokrokno phirna bagai kaitor ni bijap kthar. Choba khlaina bagai choba khlainai rokno kaitor bai rijak ma seng inka kokthar. O seng babai neneni seng kubukni slai phano bukugo khne Hebrew 4 ni 12 sijak. Te kaitor se chobani bagai borokno training rivo khne surya richapmo 144 ni 1 no khai khne sijak tongo. Praise be to the Lord my rock, who trains my hands for war and my fingers for battle. Ani yakrokno chobani bagai ani yasirokno choba nanglena bagai phirngnai ani holangthai subrayung lobjak thang. Abuni bagai norokni saksakni langmani bagai norokni nok nukhungrokni bagai norokni charchrokni bagai norokni dofarokni bagai tabukni te thinangni khamkrai te khamchamni lamano srai srai ke sina bagai Bible sija koktharokno sal koroyawi cheri ma nailenai. Tamni kinba tumong kokthar kmaphlaya kinke kokthar te tongnai rokbo kunupur phana kmagla khne Matai 7 ni 24 te 25 sijak. Abuni bagai choba khlaina yaprisna jottono Bible ni simung ma man thai ma sereng thai samungo ma phinang thai khne kaitor nayo. Tamni kinmale o singchar ni paithak sambar rugo saksak ni langmawo nok nukhung rogo charch rogo te dopa rogo podre pod lamatoi norok sal brum brum choba khlailai tongo te choba khlaina bo nangi tongkha. Aboke kaitor bai norokni khalo kerengmungno kasunai soitano kebangki choba aboke spiritual warfare. Nok nukhungrokni charchrokni te dofarokni tancha te katimungni bagi choba. Rijakya manthai rokno manphina bagi choba. Pomoti rogo thakya bui choba khlaina jorase omol. Abani bagai bakai ke choba khlaithai klai khne nok nukhungrokni nok phangrok te nok nukhungrokni adangrok church leader rok te Christian rok dofarokni leader rok te dofarokni adangrok Bible ni ma sithai ma sereng thai. Abani bagai puila smai kichamni afa kaitorno to yeko abuni yagulo smai kitalni kaitorni sajala Jesus Christono to yeko paithago bakai ke choba klaitai klaikene nailayano hinke se norokni simung kutuk ingnai. Kthar Bible smai kichamni yapang bijapni beramsa te beramniyo afa kaitor
kok tei folak thar bai baksa o singchar bai singchar tongmarok bebakno snamka kene nuk jago. Abani besengte afa kaitor engka bebakni tei borokrokni snamnai kaitor kene katsi srai srai. Omana jotto borok poito klayo. Poito bai saklayo. Kaifano afa kaitor snamnai kaitor simide. Suri richapmu 24 ni 1 no khai kene sijak tunggo. O kha subrayung nino. Oro tongkeribo binino. Singchar by singcharo tongnairokbo binino. The earth is the Lord's and all that is in it, the world and those who live in it. Abokinma ke kharok te khavo tongnarok bebak, singchar te singcharo tongnai jotono, binino kene snamnai kaitor phang phang ke saklayo. Binino khinma ke afa kaitor se bini snamjak bebakni bagra eba honor khinma se klayo. Te baisa ke kaitor engka o singcharni kukubui bagra eba honor. Te suri richapmu 15 10 te 11 no khaikine sijak tunggo. Bolangni bebak malmataro animang. Sai sai khatai rokni yabri rok animang. Ang khatai ni bebak tokrokno siniwo. Te khaparo khimutong nairo animangno. Every wild animal of the forest is mine. The cattle on 1,000 hills. I know all the birds of the air. And all that moves in the field is mine. Abu khinma ke nokni te bolongni malmataro birna toksa toktirok panthoro tongna bebakno binino kene afa kaitor saklayo. Binino khinma ke afa kaitor se aborokni bagra eba honor khinma se klayo. Borokrokna teye suri richapmu 100 ni 3 o khaikne srai srai ke sijak tunggo. Subrayungno kaitor kene norok sidi. Bose chingno snamo te chingbo binino. Chingke bini borokrok te bini mirukna mera. Know that the Lord is God. It is He who made us. And we are His. We are His people and the sheep of His pasture. Suri richapmu 100 ni 3 koktarti nai ke. Kaitor se borokno snamka. Borokrok kaitor nino kino. Borokrok kaitor nino kinma ke. Kaitor se borokrok ni bagra eba honor kinma se klayo. Omosimia, Ezekiel 18:4 haikine sijak tunggo. Know that all lives are mine. The life of the parent as well as the life of the child is mine. Bebak borokrokni langmale anise. Buma bupani langma. Te busani langmale anise. Khake afa kaitor khaino borokrokni snamne sasimia. Bagra eba honor simia. Jotto borokni langmani bagra eba honor bo afa kaitor sekne afa kaitor sak baithang sawo. Te baisake afa kaitor o singcharni snamnai kaitor simia. Pia bini snamjak bebak binino klayo. Hake bose bebak ni kukubui bagra eba honor. Te jottoni langmani bagra bo
afa kaitor sekne katse srai srai. Haikin ke afa kaitor snamnai kaitor simia bini snamjak bebagni bagra eba onerbo afa kaitor sekne afa kaitor sakbaitang sama o kok tharokna kare te mungsas punukmari nadenang nangya. Abani bagi se 1 Timothy 6:7 haikene sijak tungo. We brought nothing into the world so that we can take nothing out of it. Ching o singcharo mungsa phano tubuya. Ching o singcharni mungsa phano tlangibo manya. O kokatharthi ang norakno singkhoro norakni bere khoraksasuk o singcharo mungsasuk bai achai phainairok todetong tumung o singcharo norak mungsa tubu phaima koroi thipruge o singsan mungsan phano tlangibo manya khinke norakni tongmaruk bebak norak o singsar tongsak jorani bage kaitor by rijakma gift sekhne 1 Corinth 4:7 sijak tongo. O kok tharno sinai te poito khlainai job khne ginang borok khoroksa samakokno job 1:21 hai khne sijak tongo. Naked I came from my mother's womb and naked shall I return. The Lord gave and the Lord has taken away. Blessed be the name of the Lord. Ang amani oxingni sak bukchake phaimani. Sak bukchakeno kifil phinai. Subrai rikha subrai no nafika. Subrai ni mung lobjak sitong. Abani bagai chingbo te chini tongmarukbo bebak afa kaitorni bose chini te chini tongmaruk bebakni soi te kukubui bagra eba honor khne poito khlaye afa kaitorni buskango hambaini bukhabai yasko sunglayano chini mungsa kare ching mungsani bo bagraya o singcharo achai phaimai yagulo kaitor by rijakmani se chini langmawa tongna bebak ching thipro bebakno o singcharano yakari thangnai khne wansukrang inke ching kaitorno poglak o singcharo kha koinene khabo tongnai omotoi wansukrang inyarok se kung chugi tongo. Tripuri Kristan rok tabusuk jorani kokatharo norokno phurung makhe kharok te kharogo tongnarok bebak singchar te singcharo tongnairo nokni te bolangni malmataro birnai toksta toktiro bebakno snamnaibo afa kaitor bebakni bagra eba honorbo afa kaitor khne abani bagai ching jottona snamnai kaitorno boramma khlailai tai ching jottona kaitorni snamja khne jotto jorabo muito ma khlailai tai te chingbai chini tongmaro bebakni kukubui bagra eba honor afa kaitor mangse khne khabai khukbai poito khlai ma go silai tai Tripuri kaitorni samung khlainai rokni bere te Kristan rokni bere kubangkuk chukna khani afano kaitor khne poito khlailayo afa kaitorno snamnai sakhne bo poito khlailayo tamokhe afa kaitor se bebakni kubui bagra eba honor khne poito khlai suknani kisa kutuk nukjago poito khlaimate kungchuknairo asuk bangla khamun ang ani khine sanarok se bango kaitor nigine sanairo belai kisi sase
tabusuk jora naimake smai kichamni phirngmung phaidi tabuk norok poito khlainani teibo kutuk kokno tuye smai ketalni phirngmungno nailayano choba khlainai jottono omano sitai klayo smai kichamo af kaitorno poito khlainai chongjak dopa Israel kene sinijakha smai ketalo kaitorni sajala Jesu Kristono poito khlainai rokhe Kristan rokhene sinijaka khene chongkhorokni samungro 11:26 sijak tongo norok Kristono poito khlainai Kristan rokhinke Bible Kristan rokni bage belai nangkukna bijaprok engka gospel rok aboke Matai Mark Luke John abon yagulo nangkukna bijapke puila Kristan rokni kok samungrok te tongrok no te sijak mani chongkhorokni samungrok bijap gospel bukha kaichomoi poito klayawoi smai kichamni bijaprok te non Kristan rokni eba Gentiles ni apostle Paul ni kokten rogo simi bukha kaichomoi tongke Kristan rok muthang jakni phano manglak muthang nei sabaibo male manglak tamni hinba muthang jakmu te muthang nei sano male rina bijaprok gospel rokse tinini molo koktar pirjakma pandarok tongphano gospel preaching belai kom richap ngrokni jorase kbang gospel preaching panda khinphano aro gospel bokre Jesu kene mung waisapano khujakya phia kaitor eba afa kaitor khene simise khujago abo Kristan ro borok poito khlaye riktharnai kaitorni sajala Jesu Kristono saknangya ungma klayo Jesu kene mung khuyake jing Kristan khinjakna chugya gijatse tamni khinba Kristono poito klaye bono riktharnai rukna se Kristan ro khene bumung parjakha o jorabo choba khlainai ro kaitorni sajala Jesu no tuyi smai ketalni gospel roko sijak marokno ma saimanai John 3:35 koktumukakam kaikhni savo the Father loves the Son and has placed all things in his hands pha sajalano khamjago hake bebakno biniyago yafari ribaika knalede afa kaitor bini songdari sajalani yago kisaya baksaya bebakno yafari ribaika kne yelambakni koksavo John 3:35 sijag o yelambakni kokno norak poito de khlailai tumung afa kaitor kisaya baksaya bebakno bini sajala Jesu Kristoni yago yafar baika khne norak poito khlayo khinke bebakni bagai norak afa kaitorni thani de thangnanang eba kaitorni sajala Jesu Kristoni thani de thangnanang nainai ke tripuri Kristan rokni bere kbangma kaitorni sajala Jesu ni thani thangnani bodala afa kaitorni thani se thangleyo borok John 14:6 ani busung tiyake koraksa pano afani thani thangmanglak khne kaitorni sajala Jesu sak baitang sama koknabo poito khlaya te kaitorni sajala Jesu Kristo o sengchara tongpro sak baitang sama kok Matai 11:27 khai khne sijak tongo all things have been
handed over to me by my father. Apa ani yago bebakno yafari ribaika. Matai 11:27 kaiturni sajala Jesus Christo sakbaitang sama o kokno norok poito deklailai. Afa kaitor bebakno Jesus Christo ni yago yafar baikagane Matai 11:27 sama logino. Matai 11:28 kaiturni sajala Jesus Christo haihni savo. Come to me, all you that are weary and are carrying heavy burdens, and I will give you rest. Leng prajak by poja hilik to ye tungnai norok bebak ani thani paidi. Ang norok no lenglama rinai. Knalaide afa kaitor bini sajalani yago bebak yafar baikagine kaitor ni sajala jisu samani yagulo norok afa kaitor ni thani thang dekhne de jisu sa eba bini thani faide gine de sa. Kaitor ni sajala jisu bini thani se faide gino. Norok jisu ni thani de thangkne sakno amjogi nailaide. Omo simiya kaitor ni sajala jisu Christo kuthini thangi bachama yagulo chongkorokno srai ke sama kokno Matai 28:18 haihine sijak tungo. Jesus came and said to them, all authority in heaven and on earth has been given to me. Jesus borokni thani pai borokno haihine sakha. Chukno khabai sungsarni bebak odhikar ani yago yafar jak baika. Asuk jora afa kaitor bini sajala jisuni yago bebakno yafar baika kene simi sawitung mani. Tabukhe kaitor ni sajala jisu Christo srai ke savo chukna khani te sungsarni kisaya baksaya bebag authority eba odhikar bini yago yafar jak baika kene khake chukna khabai singsarno naikoli raida tuidul nai sabo kaitor ni sajala Jesus Christo se Tripura khasteyo jotta department ni odhikarno norok siyo norok odhikar rinaini thani de thang eba odhikar rijak naini thani de thang tumung odhikar rijak naini thani norok thangna ringo kinke tamang ke sungsarni te chukna khani bebag odhikar rijak nai jisuni thani simi thangna ringyaku norok John 3:35 elambakni kokno Mathai 11:27 kaitorni sajala jisu o sungsaro kuthang tongpro sama kokno Mathai 28:18 jisu kuthini thangi bachama yagulo sama kokno poito khlayade chukna khani te sungsarni bebag authority ginang eba raida tuidul nai pan ginangok jisu bini thani faide khinmani Mathai 11:28 no merak poito de khlailai teibo sana thange John 14:6 jisu sakbai thang savo angno lama ani tu yakhe koroksa phano afani thani thangi se manya kene abokhe kaitorni sajala jisuni besungte simi se kristan rok afa kaitorni thani thangi mano kene omano simon ma yagulo phano kubangma kristan rok jisuna yakare afa kaitor kene mang chirigitongo abono nukhe kubangma kristan rok afa kaitorni thani thangna lama jisuno yakare buri afa kaitorni thani thangna chaitok ma khai klayo omoti chaitok nairukno John 3:36 savo
Whoever believes in the Son has eternal life. Whoever disobeys the Son will not see life, but must endure God's wrath. Sajlano poito klenai borok ni paiflaya langma tongo. Sajlani ko knaya nai borok, bo langma no nuglak, te kaitur ni jolima kotorobo tong plenai. Hake, noro kaitur ni sajla jisuno saknanya umabai, afa kaitur ni jolimun kotoro klena de muchunglai. Kaitur ni sajla jisu Kristo se, afa kaitur bai, chingno kithar kagne 2 Corinth 5 ni 18 te 19 no sijak tongo. Chini sumso krokni muthangna bagai, kroso theye, afa kaitur bai chingno kitharinai, te afa kaitur ni thani sogina lama jisu no yakarma, te saknang yangma, abo saksakno bandima klaima klaya diba. Chukna khani te sungchar ni bepag odhikar, kaitur ni sajla jisu ni yago tongnano, soitan chajakya umma khai, tamang ke norokni bereni kebangma kaitur ni samung klainai rok te Kristan rok, jisu ni thani se bepag odhikar tongo kini poito klaya, bini thani thangna muchungya, bini mungno khuna muchungya. Abo yelambak ni kokno poito klaya ni mari, afa kaitur ni kokno poito klaya ni mari, kaitur ni sajla jisu Kristo ni kokno poito klaya ni mari. Omo simiya noro o sungsar ni odhikar tungnai kaitur ni sajla jisu Kristo no borom klaya ni bo mari. John 5:23 yo kaitur ni sajla jisu sak baitang samakok haikini sijak tungo. All may honor the Son just as they honor the Father. Anyone who does not honor the Son does not honor the Father who sent him. Phano borom klaitino sajlano bo jotto borom ma klainai. Sajlano borom klayaro bono rokornai phano bo borom klaya. O kokatarte afa kaitor o sungsar ni bepag odhikar, bini sajla jisu Kristo ni yago yapar baikagene poito klayaro, afa kaitor nabo borom klaya, kaitor ni sajla jisu Kristo nabo borom klaya kene strai. Norok ni muchungtei poito klayma, aba Kristan poito ya. Tamoke Bible ni kokatartei poito klayma se kubui Kristan poito. Tamni kinba kokatartei se poito payo kene Roma 10:7 sijak. Teibo nainai ke John 16:33 wo kaitor ni sajla jisu Kristo sak baitang savo bo o sungcharno mechen baikagene. Hake o sungcharno mechene kiplaing ke o sungcharo bepag odhikar bai naikole raida tuidir naise kaitor ni sajla jisu Kristo. Hake bo bai khalo kerengke coba klainai rukni bodal se coba wo kiplaing nai. Aboni bagi se borokrok o sungcharo coba klaipano kiplai mungle subrayung ni kene phirngmung kakam 21:31 no hai kene sijak tungo. The horse is made ready for the day of battle, but the victory belongs to the Lord. Chobani salni bage korai tiyar khlai jago. Tamoke kiplai mungle subrayung ni. Abo kinma ke borokrok chobani bage tiyarungki choba khlai mano. Pia chobani kiplai mung borokrok ni yago ya. Kaitor ni yago se klayo. Hake kaitor bai tonge coba klainairo kiplai ingko kene katsi srai. Sumai kichamo nainai ke Israel saro kaitor bai tonge kenaruk bai coba klaipro boro
kenarukno mechani kiplainka. Tamoke Israel saro kaiturno yakari saksakni panbai kenaruk by choba klaifruke Israel saro kenaruk by mechan jage kechen ruk inka. Egypt hastiyo selang kati wi tunjagnai Israel sarokno kaitur by khalo kerengi tungnai Moses kine leader koraksani bisungte phiok jakmani laibuma Christian ruk siyo. Egypt sarok ni thani choba klainani bebak tongpano Egypt sarok choba kerengrok ingpano choba klaina mungsa kere choba rinya Israel sarok keplaingka. Tamni kinmale keplaimuni kaitor Israel sarok ni loge tongmani. Aboni baki se Surya Richapmu 27:8 kaikine sijak tongo. Baksa chobani korai malkhung rokno. Tei baksa ke korai rokno tei kungchugo. Tamoke chini kungchuk nale subrayung kaitorni mungno tei se. Borong bai krubik layo. Tamoke ching thong thong ke bachastawo. Chobani naimung naharmung ke kuplaimu. Hake udikar ginang te singcharno mechanai kaiturni sajila Jesu Kristoni loge tongke choba klainairo kuplai inko kine katse srai srai. Tabuk subrai Jesu Kristo singcharni bebag udikar ginang simiya singcharno mechane kuplai innaisa kine bo norak Simon baika kine ang kaklayo. Haikin ke singcharni bebag udikar ginang Jesu no yakari singcharno mechane kuplaingnai Jesu no yakari choba klainai jasapana untung choba wo kuplai inkide mano. Phaidi tabuk o singcharo kenaruk bai bahai ke choba ma klainai kine Bible ni srai srai prungno nailainai. Lamrima 17:8 ni simi 13 jora khai kine sijak tongo. Amalek came and fought with Israel at Rephidim. Moses said to Joshua, "Choose some men for us and go out, fight with Amalek. Tomorrow I will stand on the top of the hill with the staff of God in my hand." So Joshua did as Moses told him and fought with Amalek, while Moses, Aaron, and Hur went up to the top of the hill. Whenever Moses held up his hand, Israel prevailed, and whenever he lowered his hand, Amalek prevailed. But Moses' hands grew weary, so they took a stone and put it under him, and he sat on it. Aaron and Hur held up his hands, one on one side and the other on the other side. So his hands were steady until the sun set, and Joshua defeated Amalek and his people with the sword. Afro Amalek paye Israel by Refidimo choba nangleika. Hake Moses Joshua no haikini saka. Chini bagi borokrokno sai nawoi onkari thange Amalek by choba nangidi. Anke kina kaiturni raidang ani yago tuye hatai bokorogo bachawinai. Joshua Moses by sajakma khaino klaika. Amalek by choba nangika. Moses Aaron te hurke hataini bokorogo thangleika. Moses yak tisawi tongpruke Israel kuplainka. Pia bini yak tiklaike Amalek kuplainka. Moses ni yak
ruway jaka hake borok holong taisa nawoi bini tola berawi releka bo aro achuka aron by hurke bini yagno tisawi ton leka koroksa yasa bukak te koroksa te yasa bukak abukai sal thangya sakno bini yagno keplanke tisawi tonka hake Joshua Amalek te bini borokrukno sengbai mechene reka Paidi tabuk o Israel Amalek chobani busungte Tripuri choba klainarukni bagi phirung munote nailayano Puila phirung munke chobani bagi Moses kai kaitur bai khalo krungke kirima krike tongnai chobani leader nango Amalek Israel chobavo Israel saro haching pandorte himang Israel sarkuni bisago asuphan kreika choba klainani manirok te korai malkhung rokbo kreika tamoke Amalek te bono loge rinai rokhe borokni sakni kamiyo tongke chawoi nungke bisago phan tongo borok choba nangle nabo kereng te choba klainani borokni korai malkhung rokbo tongo haitutui phano Israel saro Amalek bai bono loge rinai rokno mechane choba wo kplaingka bakai ke khinmale kaitor chongki rokorma leader se Moses bo sak bai thang abono gosiwo leader Moses ni phan ke kaitor se aboni bage leader Moses Israel sarokni busakni kebelmung rogo buka kailiya chobani bage nang sukma mane khiniro te korai malkhungro kri khinibo buka bailiya tamoke singcharno snamnai singcharni bagra singcharni bebag odhikar tongnai singcharno mechenai kaitorni buskango ka koineneke tongka leader Moses kena Amalekno kiriliya pia bono rokornai kaitorno se kirika tabuk norok saksakno omakai singai nailaidi norokni chobani chief leader kaitor bai khalo kerenge kirima kerike tongnai borok de ye bakke bono loge rinai rokni phan te support no noge kirima kerike tongnai borok de norokni chobani chief leader ni loge kaitor bai borok de tong ye bakke kaitor kere pia borok simi de tong kifini phirungke chobani chief leader bai bono loge rinai rokni kha baksa te naimu nagarmu kaisa nanango Amalek Israel chobawo Moses bai bono loge rinai rokni kha baksa te borokni naimu nagarmu kaisa umma bai chobani bagi kok bangliya dolni dol thambo inge thangliya pia chobani kuplaimo nuk yasak jora kha baksa ke tanchake tongleika kha baksa tongthanyo se shoi te kubui tancha tabu norok saksakno singi nailaidi norokni chief leader bai bono loge rinai rokni kha baksa de jottuni naimu nagarmu kaisa de chobani chief leader bai bono loge rinai rokni bere chobani kok salai kok de banglai chobani chief leader bai bono loge rinai rokni kok kaisa de eba juda de chobawo kabaksa inyawoi naimu nakarmung kaisa inyawoi kena rukbai choba nangleke chobawo piring pore ingnai kena ruk kuplai ingnai kifitham phirungmungke chobani bagai
Chobani chief leader ni kokno simi bono loge rinai jotto ma knanai. Amalek Israel Chobani bagai leader Moses savo bo khatayni bokorogo thangi bachanai Joshua noke Amalek by Choba klaidikne. Leader Moses sama kokno bono loge rinai Joshua na loge rinai rukbo abakhaikno klaika. Joshua bo koraksa leader se haifano Joshua chief leader Moses ni kok knaka. Tabuk norak saksakno omakai singi nailadi. Norak ni Choba ni chief leader sana kokno bono loge rinairo khabai khukbai de knalai te yachaklai. Norak ni Choba ni chief leader samatui bono loge rinairo kha risugi de abono klailai. Choba ni bagi leaders bango kinke dolnai doltham ingi thangnai Choba wo kuplai ingi manglak. Tamoke Choba ni bagi chief leader koraksa simi tongke se kuplai ingi manai. Tei bai sake jottoni bukha tei pan kurung savo koraksa ni thani nangsugo. Kifibri purungke Choba wo kuplai ingpro sakno torrivoi kungta chuklaidi. Amalek Israel Choba wo Choba klaya leader Moses yak tisavoi tongpro Choba klainai Joshua by bono loge rivi Choba klainairo kuplai ingka. Tamoke leader Moses yak tolat tiklai pro Choba klainai Joshua by bono loge rinairo Amalek by mechanjaka. Haikinke Choba wo kuplai ingmani abo leader Moses ni pan by boya leader Moses no loge rinairuk ni pan by boya ebake Choba klainairuk ni pan by boya pia kaitor ni pan by sekene srai aboni bagi Choba wo kuplai ingke kung chugi sak ni pano bolayawoi kuplai muni kaitono lobai kuchugu ma klainai. Tei bai sake Choba wo kuplai ing brum kuplai mung rinai kaitono lobai richabui musananango. Kake kuplai muni kaitor jotto Choba wo norak ni loge tongnai norak jotto Choba wo kuplai ingnai. Omano teibo srai klairina bagi 1 Samuel 17 1 simi 58 sijak tongo. Aboke busago panginang te Choba kereng Filistiasa Goliath bini Choba ni richum te sengbai paye busago pan kere Choba ni richum te seng kere Choba ringya Israel sa mera miriknai David no Choba ni bage sirai chirikoka. Tamoke David kaitor ni mungke kaitor ni thani ka berasugi chirikoka. Paithago mera miriknai David Choba kereng Goliath no buthari kuplaingka. Bakai kinmale kuplai muni kaitor David ni loge tongmani bagai. David Goliath ni Choba purungna ke Choba ni richum korai malkungrok Choba ni mani kinerok yang Choba ni kuplai muni bagai nangkukmani. Pia nangkukmani ke Choba ni chief leader by bono loge rinairok jottona kaitor ni bukhak matongnai. Tabuk norokno anikok sinkhor mungke norak ni Choba ni chief leader Goliath kai saksak ni pan o kha berawoi bui ni support no nugi de chirikok eba kaitor ni thani kha berawoi kaitor ni pan by David khai de chirikok. Te bai sakhe norak ni Choba ni chief leader Goliath khai de
एबा डेविड खायदे किफिबा फोरोंमुंखे चोबानि कप्लायमुंनि बागै पोइटोबो नांसुगो पोइटोनो फुनुकना सामुंबो नांसुगो तामनिखिनबा सामुं करै पोइटो कथै गनै जेम्स 2:17 सीजाक इस्राएल अमलेक बाय चोबा नांगफ्रो लीडर मोसेस बाय तेई बोरक खरकनै काइटोरनि बिस्कांगो तंमानि अबो बोरक काइटोरनो खा बेरावै पोइटो क्लाइमानि फुनुकमारि जोशुबा बाय तेई रोखे चोबा नांगलै थायो थांगलैका अबोखे पोइटो बाय सामुंनि फुनुकमारि इस्राएल सारुकनि पोइटो बाय पोइटोनि सामुं कप्लायमुं तुबुखा रोमदी लीडर मोसेस बाय बोनो लोगे रिनायरो सूर्यवि सिमी तोंगमाते केना अमलेक बाय बोनो लोगे रिनायरो पाल के फाये इस्राएल सारुकना बुत्तारे कप्लाय इंकामुन अबोखाइनो अमलेक बाय बोनो लोगे रिनायरो काइटोरनो किरियावै काइटोरनो पोइटो क्लायावै चोबा सिमी क्लाइमा बाय कप्लायमुंनि काइटोरनि लोगे तोंगनाय इस्राएल सारुक फाये अमलेक बाय बोनो लोगे रिनायरोकना बुत्तारे कप्लाय इंका इस्राएल सारुक सूरिका ते चोबा क्लाइका ते बैसाके इस्राएल रो कप्लायमुं काइटोरनो पोइटो क्लाइका आ पोइटो बाय चोबा क्लाइका खाके इस्राएल सारुक कप्लाय इंका ओमनी बिसंगते कुथुक फोरोंमुंखे पोइटो बाय सामुं अबोसे कथां पोइटो अबोसे चोबाव कप्लायमुं तुबुओ खिनै अबोनि बागिसे रोमा 10:10 खाइखिने सीजक तंगो खा बाय पोइटो क्लाइमा बाय बोरक काखाम खिनै रमजागो फिया बुकुक बाय गोसिमा बाय से मुथां जागो अबो खिनमाखे खा बाय पोइटो बुकुक बाय गोसिमं बुत्थाय के मुथां जागमु ताबुक नुरुक साकसकनो ओमखाय संगे नायलायदे मान थायरोकना मानफिना बागै बाक्सा बोरक लामाव अंखरै चोबा क्लाइफ्रो चोबा क्लाइना थांगियारो नोगो एबा नोकथारो उपवास तंगी सुरिमानि लाइबुमा त्रिपुरी दोफारोगो तोदेतों नुरुक इस्राएल सारुखाय पोइटो बाय सामुं एबा काइटोरनि लोगे तोंगीदे चोबा क्लाइलाई एबा खे अमले खाय गोलियात खाय चोबा सिमीदे क्लाइलाई ताबुसुक जोरा नरकनि चोबानि बुत्थाय एबा आउटकम इस्राएलनि बुत्थाय एबा आउटकम खायदे एबा खे अमलेक ते गोलियातनि बुत्थाय एबा आउटकम खायदे पाइथागो नरकनि बेरे बाक्सा खायखिने सिंना फानो तंगो अबोखे चोबा क्लाइनाय बोदल किनैबो काइटोर बाय खालो किरंजाक बोदल रो खिनखे चोबावो साबो कप्लायंनाय को किफिलमुंखे नरकनि काइटोर इंका जस्टिस एबा बुश सोयनि काइटोर खाके मानथाय साबोनि क्लाइ बोरकनो मानथायनो किफिली रिजाकनाय नरकनि बेरे बाक्सा खायखिनिबो सिंना फानो तंगो चोबा क्लाइनाय बोदल किनैबो काइटोर बाय क्री खिनखे चोबावो साबो कप्लायंनाय को किफिलमुंखे चोबा क्लाइनाय बोदल नैबो काइटोरनि बुखा क्रीनि बागै बोदल नैबो काइटोरनि फान ते चुबाचु सानियानि बागै काइटोर केबोनि बुखा क्रै काइटोरनि फाननि सामुंबो केबोनि बागै क्रै अबोनि बागिनो चोबाबो फान किनां कुक्रो कप्लायंनाय चोबा क्लाइनायरो नरक काइटोरिया फिया बोरक नरक बुफांगिया फिया बेडक
singcharni bagra norokya pia kaitor cobani keplaimu norokni yagoya pia kaitorni yago kene ka siwe poito bai coba klaye keplai ingladi teibai sakhe kaitorni loge tongai kenaruk bai coba klai lady keplai ingladi kemajak mantai rukno manpiladi tamnikin ba James 4:7 kaikne sijak tungo submit yourselves to God, resist the devil, he will flee from you. Norok saksakno kaitorna yafar suklaidi abun yagulo soitano kebang lady hake bo kharnai abokinma ke norok puila saksakno te chobano kaitorni thani ma yafar suknai abun yagulo man thairukno manphina bagai choba khlai lady hake norok playing nai norok saksakno te chobano kaitorni thani yapar ke chobao kenarok norokni buskangni kharnai kakchangni kaitor daktino soitano norokni yakung yapango kadulnai subrayung norokno kebangki bachanai kenarukno norokni buskango mechen rinai borok lama tengsa tuike norokno kebang painai pia lama tengsini tuike norokni buskangni kharnai subrai norokni bagi coba klainai norak bukha udr mudringyawi krak kesimi matongnai kaitor norokni kha muchung marokno supung rithung norokni chapung rokno cha rithung amen